Yeah. On la roule high high. Colonel LIDO lance JARISS. Why why? Your money. Why why? Why why? Achoo. Yes or no? Haviavei le mahita mivaminao hatsegny ino loatra jorony babanao atsaragnanao magnangy apiaiky manafô ziska milabandi bika sora fagnay normal zako miaiky miva aminao za na koa lelahy amondy ty adala aminao koa manao fijaby ndraiky atiday Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy. Assalamu alaikum jabe. Manyeki za viavy. Baby girl is a manyeki. Kofana mandalul job seti. Ran man samlamba no mbala love chifarengi. Mampijali meni matunga sengi mampijali jil. Normal matwala iko nandari papa sosi. Foto motera beno akuni mapifa. Sifra tanga na mirabaraba. Manganji tsara tsazumora matonga zeng nama aura ulu chucha chinani ano na mitoro yalani yavu tsara misi jer misi fangay zonji cha Tsy Daiky, Tsy Daiky, ano viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, ano viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy mahery. Tsy Daiky, Tsy Daiky, anao viavy.